Суд приставӗсем парӑмҫӑсемпе куҫа-куҫӑн тӗл пулчӗҫ. Эверест автопасарта тата М7 ҫул ҫинче рейд ирттерчӗҫ. Халӗ парӑмҫӑсене тупса палӑртма чылай ҫӑмӑлрах. Кӗсье телефонӗн ҫӗнӗ программи пулӑшнипе темиҫе ҫеккунтрах автомашина хуҫи ҫинчен калакан информацие тата унӑн патшалӑх умӗнчи парӑмӗсене пӗлме пулать. Ӑна машина номерӗ ҫывӑхне илсе пымалла ҫеҫ, экран ҫине тӳрех информаци тухать. Кунашкал йӗркепе суд приставӗсем пӗр кунта ҫеҫ 500 яхӑн автомашинӑна тӗрӗсленӗ, пилӗкӗшне арестлеме тивнӗ. Пӗрне вара эвакуаторпа ятарлӑ автостоянкӑна илсе кайнӑ. Акӑ Mitsubishi Lancer автомашинӑна хуҫи сутма тӑратнӑ. Ун патшалӑх умӗнчи парӑмӗ 130 пин тенкӗ. Тимӗр урхамахне парӑмшӑн илсе каяссине пӗлсен вырӑнтах парӑма тӳлесе татнӑ вӑл. Ҫавӑн пекех ҫул ҫӳрев инспекторӗсемпе суд приставӗсем Хыркасси ҫывӑхӗнче ҫул ҫинче те рейд ирттернӗ. Сӑмахран, пӗр ҫамрӑк каччӑн докуменчӗсене тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн унӑн 92 пин парӑм пулнине тупса палӑртнӑ. Ҫӑмӑл автомашина арестленине пӗлсен тепӗр сехетренех укҫа илсе килнӗ. Кунашкал мероприятисем ирттерни парӑмҫӑсемпе куҫа-куҫӑн тӗл пулма тата патшалӑх умӗнчи штрафсемпе парӑмсене вӑхӑтра шыраса илме пулӑшать.